والفهم. وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا باب فضلك، وانشر علينا من كل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين لله. عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى. Анас асхӀабас абулеб буго, жинда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб гӀамила, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугин. Гьеб ккола хӀадисул къудси. يا ابن آدم, ле, Адамил лъимер. إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Мун диде дугӀа гьабулев вугегӀан заманаялъ, гьединго дур, дица мунагьал чурилин абун дур хьул лъун бугебгӀан мехалъ, дир рахӀматалдасанги дур хьул къотӀун гьечӀогӀан заманаялъ, فإني أغفر لك, дица дур мунагьал чурила. Хадуб Аллагьас абуна, ولا أبالي. Гьел кинал мунагьал дур ругилали, жинца гьелъул милацин гьабиларила, жинда гьелъул кинабгӀаги проблема букӀунарила. Щиб мунагьги босун мун дихъе вачӀаниги, ширк тун батӀида. Дица бихъ бицунаро. Ширкалъул мунагь гуре, батӀида мунагь. Гьел мунагьалги росун мун вачӀаниги, дуца диде дугӀаги гьабунани, дуца тавбуги гьабуни, дур хьулги лъуни диде, дица дур мунагьал чурилин абун, жинца дур мунагьал чуризе ругила, дур гьел мунагьазул къадаралъ жив балагьинчӀила. Дагьарищ гьел ругел, гӀемерищ гьел ругел. Гьалъие нилъеда малъулеб буго щиб жо, нилъ кидаго Аллагьасул хьулалда, Аллагьасехун, Аллагьасе мугъ чӀван, кидаго Аллагьасул хьулалда рукӀин. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «يا ابن آدم, ле, Адамил лъимер, لو بلغت ذنوبك, дур мунагьал щваниги, раханиги, عنان السماء, عنان السماء, зодор ругел накӀкӀазе щвезегӀан». КигӀан рохалъго накӀкӀал ратаниги, гьаб накӀкӀазе щвезегӀан, гьаб дуйнал, кинабниги дуйнал цӀун накӀкӀазе щвезегӀан, дур мунагьал раханиги. ثم استغفرتني, цинги дуца гьелда хадуб тавбу гьабунани, мунагьал чуриги тӀалаб гьабунани дидасан, غفرت لك, дица дур гьел мунагьал чурила. Тоб атӀалъ бугеб щиб жо къваригӀун диналъул вацал нилъее? Ну, главное буго истигъфар. Астагъфируллагьин абиз ккола. Астагъфируллагьин абулел гӀадамал умматалда жанир ругегӀан заманаялъ, цинги Аллагьас гьеб уммат гьалаглъизе гьабуларо. Ва Къуръаналда буго, мун гьезда гъорлъ вугегӀан заманаялъги гьезда гьалаг гьаризе гьечӀила, цинги гьез тавбу гьабулеб, истигъфар гьабулеб бугегӀан заманаялъги гьел гьалаг гьаризе гьечӀин абураб гьагъалъул магӀнаялда буго аят. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъорлъ вукӀаго гӀамма балагь рещтӀун гьечӀо нилъер умматалда. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьабсагӀат нилъеда гъорлъ гьечӀоха. Нилъ тавба гьабулеб бугегӀан заманаялъ, нилъеца истигъфар, мунагьал рахчи тӀалаб Аллагьасда гьабулеб бугегӀан заманаялъ, астагъфируллагь, астагъфируллагьин абун, гьеб мехалдалъги гьединаб умматалда Аллагьас къварилъиги захӀмалъиги бихьизе биччаларо. Гьединав чиясдаги бихьизе биччаларо. Зикру бачунев чи Аллагьасе вокьулев чи вуго. Бокьарав ватани вуго, гӀалимав вата вуго, жагьилав вата. Цинги къуватав вата, загӀипав вата, бечедав вата, мискинав вата, батӀалъи гьечӀо. Аллагь рехсолищ дуца? Дуца Аллагь рехсолев ватани, Аллагьасе мун вокьулев вуго. Аллагьас мунги рехсолев вуго. ГьитӀас кӀудияб нигӀмат щиб бугеб Аллагьас нилъ рехсеялдаса? Аллагьас мун рехсолев, дур цӀарги бахъун мун рехсолев Аллагьас. Дудалъун чӀухӀулев вуго. Цинги малаикзабазда цебе абулеб, гьале дир лагъзал, гьаладе гьадинал чи руго, дир лагъзал гьаз рехсолев вуго дунин абун, малаикзабазда цебе нилъ чӀухӀизарулев вуго Аллагьас, нилъ тӀадегӀан гьарулев вуго. Илдаса кӀудияб щиб буго? Малаикзабаз нилъеда абулеб гьечӀо, гьале дир малаикзаби руго, гьазул балагье, гьазул берцинлъиги, гьазул лъикӀлъигин абулеб гьечӀо дузда. Нилъеда абулеб гьечӀо, гьале дир малаикзаби, гьал малаикзабаз бихьулищин гьадин гьабулеб, бихьулищин гьадин гьабулеб абун, нилъеда бицунеб гьечӀо гурого. Амма бицунеб буго малаикзабазда, гьале дир лагъзал. Гьал дир рокъорги мажгиталдаги ракӀарун руго, гьаз Къуръанги цӀалулеб буго, гьаз дугӀаги гьабулеб буго, гьаз тавбуги гьабулеб буго, гьаз дунги рехсолев вуго. Малаикзабазда лъазабулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Гьелдаса кӀудияб щиб бугеб? Мун лъалев вуго зобалазул ракьалда, зобалазул тӀад. Доб. Я АрхӀамар РахӀимин, батилъи ккола, я Зал Жалали вал Икрам. Гьадин абун, абураб мехалдалъ, абулила малаикзабаз, БетӀергьан Аллагь, гьаб нижеда лъала гьаракь буго. Кье нижее изну гьев чиясе кумек гьабизе. Гьесда гӀаскӀу рихьи. Доб Дамаскалда вукӀун вуго цевего, цӀакъго цеве Ибну Касир, анкьаб векалда, заманалда вукӀун вуго цояв Дамаскалдасан, Забаданин ан бакӀ буго цо, природахъ бугеб, гъобда багӀараб бакӀ бухада, гӀазуги балеб, кьиндал, гьебмехалъ цо риидал гьомоллъиги бугеб, гъодин гӀадаб бакӀ буго Забаданин ан, Буруданин ан цоги бакӀ буго, гъодин бакӀ, мугӀрул бакӀ. Гьанже лъугье гӀадамал рачун унев, ну, жакъасеб къоялъ къоха маршрутниклъи гьабулев вукӀун вуго. Таксист, маршрут бачунев, жиндирго чотӀаги нахъа гьокоги бан гьав гӀадамал рачун. Гьав зукьусун цояс, амма ккун вуго гьав чи, лъугье вачин ан. Вачун вукӀун вуго, цо гьанже къаси заман щвараб мехалда, къайси щвараб мехалда, ва бикӀунеб прямой нухги жахӀабго тун, гъос амма цо гьаб цоги гьадин нухтаса вилълъайин абун. Ас амма гьеб нух жинда лъалайин абун. Жинда лъалин гьаниса къокъ бущулин, пигьаябги бугин абун буго. Гъос абу рагӀи боржун ав вилълъун вуго васан. Цо бакӀалъ щвараб мехалъ чӀезавун вуго гъос. ЧӀезавун цо ишаца къваригӀел ишац ин вугин абун, чӀезавун ав гъоркь вахъун вуго, дуван гъорлъун балагьараб мехалъ, гӀемер гӀадамазул, чӀварал гӀадамазул скелетал рацун вуго рал. ХӀинкъун вуго гьав. Цинги вачӀуна гӀаскӀов, гъос абун буго, гъос кӀалъалаго абун буго. Ав хазаинасха, гьале гьаб чуги бачи дуе, дуца кьезе кколеб гӀарац гьеб кьезе ккела, гьеб дуйго те, гьаб къайи киналго жо чӀваген абун буго. Гьеб гъос абун буго, гьеб итак-итак жиндир бугин, гьеб киналго жо. Чуги жиндир бугин, дур къимат гӀадин гӀарацги жиндир бугин. Гьанже мунги чӀвазе кколин абун буго. Жо жахӀалго тен абун буго, гьаб киналго босе, нетин абун буго. Гьанже гъос уже толарелъи лъараб мехалъ абун буго цо кӀиго ракагӀат базе, кьеха жинди ихтияр, кӀиго ракагӀат базе гӀагин жахӀалго тен абун. Базе тун буго гъос, бан буго, гьанже гъожан дугӀа гьабулеб букӀун буго. ДугӀа гьабулеб заманалда киса вачӀаравги лъачӀого, ва рикӀкӀад вачӀунев чолас кутакалдасан хехаб гьури гӀадиха вачӀунев чолас ва гӀаскӀов гъоркьисул кьабун габур тӀоло гъосул. Гьеб мехалъ салам кьун мехалда вачӀун кӀалъала гьав. Гьеб мехалъ щив кин мун гьикъараб мехалъ ватула малаик. Аса кӀалъала инсанасул сипаталда. Цо гьадинаб дуца дугӀа гьабураб мехалда, цинги дуе кумекалъе Аллагьас жив витӀайин. Гьединаб жо, диналъул, Аллагьас кумек гьабула. Чанги жо букӀуна, дуца кӀалалъ абизе кколаро, гьаб рекӀеде ккун бахъинеги чанги тӀурайзалги рукӀун мурадал. Гьаб жо гьадин кида гьабила, щиб гьабила, ургъулаго, тут уже Аллагьас решать гьабун букӀуна. Нилъер цо дагьаб нилъ Аллагьас руссин ккола нилъ. КигӀан нилъ мунагь гьарулел ругониги кӀалалъ, черхалъ, ракӀ Аллагьасе буссин ккола. РакӀ Аллагьасдасан буссинабизе бегьуларо. Отвращениеха Аллагьасдасан бегьуларо. БичӀчӀун бугеб? Нилъ руссин бегьула, гьумер дурехун, гьанихъ руссун, мунагь ккезе, жо гьезула, рагъ букӀан, гӀемер ругун нилъер. Гьагъал нилъ рукӀингун цадахъ, нилъер ракӀ букӀин ккола Аллагьасда хурхун. БетӀергьан, дихъа кколеб буго, гьанже ккана дихъа мунагь. Астагъфируллагь, тавба гьабун. Гьанже чӀана мун гьабиларин, гьеб мехалъ ккана цоги мунагь, валлагь, гьанже кканаха мунагь, БетӀергьан Аллагь. Валлагь, гьанжеги кканаха, гьанжеги кканаха. Дуца дурго загьир гьабе, мун лагълъида Аллагьасул вугев. Аллагь хан вуго, ханасе бокьула лагъ жиндаго хӀелизе. Мун хӀелулев гьечӀелъулха. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, нижер мунагь чуре, БетӀергьан Аллагь. Имахан нижеца бараб как къабул гьабе, хатӀа, ФатихӀаян тӀубарищ? ТӀубарищ? Мугу дутӀу, квере кодор росуларо гӀадамаз жама. ГьабичӀо щивин дугӀа гьабилин аб. Диде гуро хабар, унсаб ракӀ-ракӀалъ гьабеха дугӀа. ГӀадамазда цебе лъиларо нилъер, нилъедаго цебе нилъ рукӀине ккола, дидаго дугӀа гьабулел. Аллагьас ракӀалде хурхун рукӀине ккола. Дов, мисалалъе, нилъеца нилъерго лъимер. Гьанже гьаб гьитӀинав вас вугилан балда, гьасда лъала кьуруги, гьасда лъала манзилги. Вачун гьагъ васун ана нилъее цо кьур буго борхалъиялде. Гьанже вещвараб мехалда, вилълъан ракӀалъе цадахъ вачин, куккиги ккун вачун досу васу кьуру рагӀалде. Гьанже къапун ккуна хъасан, далилун досу гъоркьоролъ гъоркье. Риххилищин, малъар гьабилищин, гьабилищин абун. Мисалалъеха. Балагьан гъов рихьула досул кӀодолъи гъов. ХӀинкъулелъул гъов. Гъодин гӀураб чиясда. Гьанже гъов лъималаца щиб гьабулеб? Гьагъ лъималаца хехго речӀчӀуна дутӀа гъов, кигӀан дуца нахъе тун кканиги, дуца вичӀчӀуларо хӀисабалда гьадин рикӀкӀун чӀола гъов. ХӀатӀалги данде къала, бетӀерги гьабула, квералъ данде къала, гьанже ахӀула, тӀокӀаб гьабилар, дуц малъар гьабилар, всё танила, табу гьабилар, ахӀула гъов лъималаца. Щай? Уса бичӀчӀу гьагъукь рехан жиндиего букӀун буго. Гьанже гьеб жо буго, гьанже гьахъ гьадинан кигӀан, на самом дуца гъовни гьаб дурго вас, цо хӀалбихьиялъе щибда ас гьабула, цо мун вокьулищ, вокьуларищали, яги лъазе, яги цо щиб бугин, цо гьадин хӀалбихьиялъе гьавулев вуго гъов. Дуца рехизе гьечӀо гъов. Гьагъадин цо. Гьанже на самом деле рехизе вугонаниги цин, гьагъадин гьагъаб лъимер дуда хурхараб мехалда, гьагъадин ахӀтӀела гьагъабги букӀун. Кинаб ракӀ бугев чияс гьагъаб лъимер тӀаса вокье? Хотя мис гъоркьун вукӀамин, ам лъимер гъоркь тӀаса вокье рехула. Рехулищ гьадин жо? Рехуларо гури. Гьугъу лъимер гьадин инсуда хурхараб гӀадин, щайха нилъги Аллагьасул диналда хурхуларел? Щай нилъ Аллагьасда гьардоларел, щай нилъ Аллагьасда хӀелуларел, цо къоялъ гӀайиб гӀумру жаниб, кагӀаз жаниб цо къоялъ, хадуб муцӀуде жаниб цо къоялъ, анкьиде жаниб цо къоялъ, щиб цо щибаб рузман къоялъ гӀаги. Гьабехъали гъудинасан доб жо гьабе. Нилъеда лъалеб гьечӀо гъоб, лъалеб Аллагьас хӀалда тун вуго. Гьимахъ лъугьуна нилъ гӀадин бугила. Лъимал лъикӀ рахъун гьечӀила. Гьимаха данде гьабураб жо, данде жо бихьун гьечӀила, дуниялалъул жо, дос бикъулеб бугила, гьас хъамулеб бугила, гьагъадин жо байбихьун лъеца гьарин. Лъеца лъалеб гьечӀо гъоб. Дуда гьаниб Аллагьас абулеб буго хӀадис къудсиялда, накӀкӀаде щварал дун мунагьал ругонаниги, дун дур гьел мунагьазухъ балагьиларо, дица гьелъул милатги гьабуларо, дир проблемаги гьеб гьечӀо. Главное жо дур диде, дица мунагьал чурилан абун дур хьулги бугегӀан заманаялъ, дуца дидаги гьарулеб, мунги дида хӀелул ругегӀан заманаялъ. Гьединан абулеб буго Аллагьас. Хадубги: «يا ابن آدم, ле, Адамил лъимер, إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا». Гьанже гъоб цебе букӀана хадуб зодо бахинегӀан. Гьанже абулеб буго гьаб ракь цӀураб, жеги гӀемерал, тӀасаги гӀемерал мунагьалги рукӀун мун жиндихъе вачӀани, мисалалъе. ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا, цинги мунги жинда цеве чӀанани, дуца щибгӀаги ширкги гьабуларо. Ширк. Аллагьасдехун щибгӀаги гӀахьалчи ричӀчӀизеги гьавичӀого. Ну, бацӀцӀад хӀакъикъа бусурманчилъун мун жинда цеве вачӀанани, амма гӀемерал мунагьалги росунха. لأتيتك بقرابها مغفرة. Гьел дур мунагьал гӀамал гӀемерал мунагьал чуриги босун жуги вачӀине дудилан. Гьелго цебехун бицараб хӀадисалда ана, мисал, къиямат къоялъ Аллагьас щивав бусурбанчиясул гъос гьабураб лъикӀаб гӀамалалъухъ, гъосул бакӀалда дуе жужахӀалда витӀизе Аллагьас цо-цо капурчи кьолев кафарат. Гьез бицанаха, щивав бусурманчиясда хвараб мехалъ, муъминчиясда хабалъ жан бихьизабулеб буго цин жужахӀ. Гьесда гьале мун вукӀин вукӀараб бакӀ. Гьанже хадуб бихьизабулеб буго алжан, гьанже дуца иманги лъун, лъикӀаб гӀамалги гьабун, гьелъул бакӀалда хисун, Аллагьас дуе гьаб алжан кьун. Капурасда бихьизабулеб буго тӀоцебе алжан, гьале мун вукӀин вукӀараб бакӀ. Гьесда хадуб бихьизабулеб буго жужахӀ, гьай, дуца валагьана гьанже мун гьадинасан, дуца гъоб иманги лъечӀо, гьанже гьеб алжан дуеги кьечӀого, дуе кьолеб гьанже жужахӀ бихьизабулеб буго. Ва муъминасдаги ва капурасдаги кӀиясдаго жужахӀ бихьизабулеб буго. Гьанже гъоб тӀоцебе гъов гьале мун вукӀин вукӀарабин абулеб буго гъосда тӀоцебе муъминчиясдаха. Гьелъ гъов вукӀине букӀараб бакӀалде цо-цо капурчи кьолеб буго щив бусурманчияс, кафарат. Гьедин Аллагьас мунагьалги чурун, рацӀцӀад гьарулел руго, диналъул вацал, нилъ кинабниги квешлъиялдасан. Аллагьас кидаго нилъер гьабулеб, нилъеца гьабулеб лъикӀабщинаб гӀамал Аллагьас къабул гьабеги, квешабщиналдасан Аллагьас нилъ цӀунаги. Аллагьас кӀиябго рукъалъул талихӀги кьеги. Аллагьас кидаго Аллагь разияб гӀамалда даим гьареги. والحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьаб хадусеб цӀияб тема буго, цинги хьул лъейги хӀинкъиги цадахъ букӀунеб хӀал. Муъминчиясул гъорлъ букӀине ккола хьул лъейги хӀинкъиги кӀиябго цадахъ. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. آمين. اللهم اغفر لنا. صلى الله تعالى وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.